Tere õhtust kõigile, kes on täna siia kogunenud vaatama esiliiga 5. vooru, kus vastamisi lähevad Viimsi JK ja FC Tallinna meeskonnad. Oleme teie tänased kommentaatorid Robin Kivirand ja Joonas Laas. Liiga tabeliseis on siis hetkel selline, et Viimsi asub meil 3. kohal ja Tallinn 9. Viimsi asub siis võitlusesse koosseisuga, kus väravas on number 56 Sapp, kaitseliini moodustavad vasakud Murage ja Ollik teineteisest mööda mängivad, aga vahel võimalik. Aga väga hästi Ussatšev praegu tõrjub. Läks löök üsna keskel ka, ei olnud keeruline tõrje. Praegu seda Olliku ja Ollik paneb Tamme Veskile väga hea söödu, aga Ussatšev seal väga head kaitset teeb. Kõre. Hästi trikitab, võtab löögile ja Ussatšev tõrjub. Ja tuleb alles 39. Paneb sisse keriva palli väravai peale ja Vaherna. Ja Vaherna teeb siin Ussatševi vastu vea. Ja saab tulema. Kuulik võtab löögile ja lööb 1-0. 43. minutil. Teeb ilusti. Murage võtab löögile. Ja karistuslöök Viimsile. Tundub, et seal Vinitšuk. No nii. Ja Saar läheb löögile. Ja opsti. Karistuslöögist paneb praegu Raivo Saar number 50. Viigivärava. Kui võistsin Kuuliku poolt. Tropov võtab löögile. Oi. Napikas. Jah. Aga Tallinn saab ikka tulema. Paneb löögi teele. Oi, eksib siin Ussatšev. Jeremi võtab kohe löögile. Ussatšev tõrjub. Hea tõrje. Aga tundub, et siin löögi olukorras põrkasid Šurilkin ja Jeremi kokku ja mõlemad on haiget saanud. Oi. Sai vahetuses sekkunud number 38 Luts praegu väga hästi löögile. Aga keris pall napilt üle lati. Tuleb välja keriv pall. Saar saab löögile ja lööb ära! Ja lööb oma selle mängu teise. Kokku hooaja 4. siis. Just nii. Ja 72. minutil läheb Viimsi seda kohtumist juhtima 2-1. Pikaga Grimmi. Kuid sööt läheb veidi pikaks, aga Grimm. Ja oi. Seal juba Ussatšev oli pikali maas, aga Grimm otsustas selles olukorras sööta. Aga pall on siiski Viimsi käes. Jeremi. Ja Laidvee siin viga saab. Malinin talle haiget teeb ja saab kollase kaardi. Jälle Audi vise ebaõnnestub, aga Grimm palliga. Grimm võtab löögile, lööb ja lööb ära ja kindlustab võidu Viimsile. Ja seisuks on 3-1.
ja Krimm lööb oma hooaja 3. ja kasutas selle sportliku viha ilusti ära ja kindlustas Viimsile selle võidu nüüd. Saab nüüd Krimm rahuliku südamega õhtul magama minna. Ja vilistab peakohtunik Reinu Mägi selle kohtumise lõppenuks. Võidab kodumeeskond Viimsi JK 3-1 seisuga FC Tallinnat. Olime teie tänased kommentaatorid Robin Kivirand